So i joro joro kaka eni these are very risky areas ma nongo ka in icito iye ata ca mukene keli lok pien ni jo man ma gimayo dyang nongo gitye iye. Lakwec TV nino ma tye-ni program ma pol kare wawoto kwede i kin piny watye ka tamo ni wao kong i kabedo ma kilwongo ni Nakwanya ma tye i Orom Orom East man ma pud ducu weng tye i Kitgum District ci ka eni kono kabedo ma wan watye ka cito iye ni obedo kabedo ma pol kare i kit me dano en ma wun wuwinyo pol kare giyelo dano i lok me mayo dyangi area kunu peko me mac me mayo dyangi enoni bene tye malyet ci koni an abibedo mere ka lok ki dano kun nongo mitina tutwalle i nino matin-ni tye ni aniang kong ka eni-ni dano nongo timo gin ango tutwal ma kelo cen i cinggi. Ci an anongo ni bene olo to wan wawoto kacel wek wacito kunnu wek wawinyu kong ki botgi gin gibedo nining nyo gikwo nining. Apwoyo. Ci wabibedo alok mere ki nyig dano acel aryo mo ci nongo wadolo matino. An apwoyo matek tutwal driver ma mega Patrick en aye tye ka tero maber. An amito apwoyi matek Patrick. En ngec me dwocone pol kare tye maber dok bene dwoyo dano i rwom ma rwatte. Ci apwoyo tutwal. Lakwec TV tin ki an ladit Diben watye i kabedo ma kilwongo ni Nakwanya ma tye i Orom ma ka in ineno komuniti ma an atye iye kaka eni-ni amito ke konya inyutta kong komuniti ma tye kaka eni-ni man i kare mukato angec waniang ni otimme ma onongo kare me lweny-nyi dano oa ci gucito i lobo mapat ma i kom citogi i lobo mapat eno gudugo ento kit me leb nongo dong leb bene ocito ci lokke manok ma onongo dong lebbe kirubo dong kujong lakit mo kenyo ci an angeyo ngat acel ma kombeddi an abiloko kwede ma an amito ko okonya tita madwong ja kany kit atye kwede in itye nining? Apwoyo community ma kany tye nining? Apwoyo yes ki tita kong wiye wiye kaka eni ni. Abiniang ni kare mukato angec kit gwenye mogo obedo tye i kit me kabedo enoni otimme nining? Enoni otimme ada lok ada pien kare moni kany ngo ma kanyi dano obedo tyen me acel ento Lweny kukuku mo obino atimme ma oketo dano ma dano ocito Man kukuku me lweny pa pa kony? Pa kony. Yes, yes. Lweny pa kony naka dong ogine. Ngat acel kong obedo lweny pa gine this president Wisu. Oh, oh, kare pa min. Ah, oh, eh, Amin, yes, Okay, eh. yes. It was obedo kare pa Amin ma otimme marac ma dano kany ocito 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 kabedo ka mukene. Nongo kabedo mogo calo mene? Macalo Kotutwo, Lukom, mukene gi ocito yo Lubalangit gi kuca Ber tutwal. ka gwokke kunu. Eyo, ber. Apwoyo. Now, wun kaka eni wukwo nining? Leb dong kobedi mene mutiyo kwede tutwal? Wan otiyo ki leb okuti. Okuti ni no? Okuti ma en aye jo ma gine orom East giloko kwede. Ok. Okuti eni nongo pud obedo acoli acoli dong? Tye acoli what? It's like the intermarriages. Ok. Orubbe dong ojong. Ok. Apwoyo. Pol kare wawinyo ni kin piny ca mukene En jo mogo ma nongo gilwongo ni cattle raiders mo jo ma nongo gibino gimayo dyangi o ki kin pinyi i area botwu kany bene gibino? Ah, mapol ata woo bene pwod gi ocoko dyangi Ki ka eni? gigi nen calo miya acel kulu. Eh. Wa i area kakany Wa gibino. kany mene lacen man ki winyo news moni ma otimme i gine kilolowa ki kenyo wan wan ololle ki joni I di bar ka eni. ma nongo tye ka cwalo lok pa Lubanga bene ci joni lok pa wan olego matek ci gin oringo gire. Ok. Opwoyo. Opwoyo matek. Ah, man be dong ah, ah, kelowa i lapeny ma nongo pud wabimedde kwede. Yes, pud watye i kabedo ma kilwongo ni Nakwanya ma kit ma nene anyutiwu ah, godi keken aye orumowa ma kaka eni an atye ka mito niang bene ah, activities ango ma timme kakany, jami ango ma kitimo i area kany, kite ma onongo ma kelo cene gwok ki i cing dano nyo gwok ma gitiyo kwede me pite. An amito ka aniang kong ci aneno ludito tye aryo kaka eni i kin ludito aryo eni gin gubititta jami ma timme tutwal ki kaka eni an apwoyo matek ladit itye apwoyo tutwal iyo leb acholi tye we leb acholi pe peke eh wan kor mojo ento oli temo leb acholi ok manok mere tidi ok watem kong. I area kaka eni-ni, i area ma kany? Ee, ok. Kitimo gin ango me ma nongo cente, me nongo cente i cing dano? Tic tic ango ma kitimo kany? Ok, cente pe. Apwoyo, aniang leb dong kombi dong biyelowa lakite mo keny. Apwoyo, itye nining? Yes, in loko olo leb Acholi mo maber? Nok. Ok. Ka, ka watemo loko ne ode nongo ingeyo nyig acel aryo mo? Ok. An ate mito niang botwu kaka eni ni, wek dano onong cente i cingi, nongo gitimo gin ango? Peke, cente pe. Oh, ok. Apwoyo. Apwoyo. Ok. Ah, ka dok apeny ladit acel, ladit, An apwoyo. Itidi ni? Apwoyo. Apwoyo lok kede. Leb acwali tye maber ber we? Ok, ok. Now ladit an amito penyo ni, i area botwu kany i Nakwanya, gin ango ma wun wutimo kany ma kelo cente i cing dano? Pur, eh, gwoko nyo tic mo mapat. Pur ma wan wapuro ki kany ma kelo cente i cing dano en aye pama ki dok mogo ma dano ma nongo ni tye ki keri romo puro nyim ki jo mukene bene Nyim. Eh, nyim. Ok. Eh, ki jo mukene bene ma gin tye ki pwod mabeco calo joro joro ni gipuro anywagi Joro joro ni kono nongo? Eh, nongo Eh, lum gene. Eh, gipuro anywagi ci inongo ni en anywagi ca ni ka dong iceko madwong maber ci iromo catone inongo kwede ki cente. Ok, ma nyuto kany dong pur en aye gin madit loyo. Eh, gin ma dit tutwal aye kany en aye pur. Ok, aneno godi dwong ka eni gwok ki goyo bene ko ca mukene goyo got gini eni. Go got ka dong project calo eni Eh. romo gone ento ka pe dong ci dong igo gicwalo gini. Ngat abino bene iye nongo pe. Apwoyo. Ma nyuto kany gin madit loyo ma gitimo en aye pur. That is. Ok. Pwoyo tutwal. Tye gino mo bene mapat ma iromo weko an angeyo i area kakany? Macalo? Gino mo keken pien ca mukene awinyo bene ni ca mukene lok me security pe ber tutwal. Oo, ka enoni tye, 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 tye. Man kobedo en en joro joro kwir calo. In pe icito in ngat acel. Ok. Di lum ego-ni. Eh. Pe dong okabare i kwir calo. Ka imito citone iye, myero wun wucit dano madwong. Ento ka gwer mogo moni dok ma dano dok nongo ki kanyo, ingeyo ka got can moni ca, kor tye wa kunu. I kor got ma mac ca. Dano cito gamo kor, kelo kanyo-ni, ka dano ma a ki yo tung piny, Wilo dok kwede piny. En dano ma ya ki Karanga bino bene wilo yaka dok kwede piny. Meno aye cili ma ginongo. Ci mo en i kor got kunu ma nongo kor tye iye ma gicito gamone ni en jo eni pe giyelo dano? Gin tye iye kunu. Giyelo yo? Gitye ayelone. Ok. Kilwongo ni jorojoro. Now jorojoro ni eni ni ka kit ma an aniang kwede kit ma kitito kwede man lum okang onyo lum mudin calo kit ma in ineno ma nongo obuto kit i caa-ni kodi ma ineno tye ka nen i kamera-ni mono en aye i ka eni-ni kilwongo ni jorojoro now kit ma ineno luditowa eni guwaco ni kit security-ne kany bene pe ber tutwal pien ni dye lum calo ka ma eni an pe aromo cito iye kena ineno an pe aromo cito iye kena. Bene kun atye ka wot kwedwu-ni, pe abio wa i dyere. Abicito abigik ka mo macok pien anongo ripot ni gine pud otimme lawor ma ki yelo dano i iye kaka eni. So i joro joro kaka eni these are very risky areas ma nongo ka in icito iye ata ca mukene keli lok pien ni jo man ma gimayo dyang nongo gitye iye. Ci wan calo Lakwed TV bene watamo ni pire tek i area ma kama en ma nongo kiyelo dano wek wa o bene waniang kong jami ma nongo timme. An ladit Ben ki program wa ma pol kare wawoto i kin piny an atamo ni pire tek kabedo ma kama eni in bene inen ci wuleg ira Rubanga matek wek vidio li eni okati pien ka dong inen pe okato gwok koni kingolo wiya iyo ento Yecu nyo gwok Rubanga me polo pe obiye gin eno ni an apwoyo an wang ayubo vidio eni okato botwu apwoyo matek.